Helo, noswaith a pnawn da, bore da, neu unrhyw bryd ych chi'n gwrando, croeso i haclediad rhif 38. Hell yeah. Ni'n recordio hwn ar noson boetho'r flwyddyn hyd yn hyn, a mae gen ni haclediad twym chi. Yeah. Fi'n gobeithio bod yna lot yn chi'n gwrando ar hwn, tra bod chi ar draeth rhywle. Sa'n hynna'n eitha neis. Llwn ni byw sort of vicariously trwyddo chi allan fan yn y byd go iawn. Da ni'n mynd i fod yn siarad am cwpl o bethau eitha tofn, cwpl o bethau eitha hwyl, a sut mae Amazon rwan nid yn unig ydi trio lladd siopau llyfrau, ond yn trio lladd llyfrgelloedd hefyd. Da ni'n mynd i siarad am Microsoft yn torri 19,000 o swyddi, do, glwch chi hynny'n iawn, 19,000 o swyddi, argraffwyr 3D, gwasanaeth newydd ar y Ffordd, Tripadvisor Cymraeg, a wrth gwrs, wel, drip, sgynnau di sgwennu lawr fan hyn, neu deddf newydd, dwyn data, goruchwylio data, rhywbeth mae'r Llywodraeth yn neud mwyn dwyn mwy o gwybodaeth gen ni, a yn sylfaenol mae angen lot o esbonio yno fo. Di hyd yn oed yr MPs ddim yn gwybod be maen nhw wedi pleidleisio amdan. Ond maen nhw wedi, ond mi fydd Bryn yn ceisio esbonio fo. Sorry Bryn, ti wedi gael y job. Ti ydy'n resident athrylydd deddfau data agored ni. Felly ti sy'n cael y job. Fi di'r resident angry man, ie. Ie, mae hyn yn gweithio dde. Beth bynnag hogia, sut dych chi eich tech yn dygymod hefo y gwres hyfryd yma y mis Gorffennaf? Wel, da ni newydd y swydd newydd fi, da ni di symud yn ôl o'r head swyddfa oedd yn iawn i fewn i lle mae'r gweddill y cwmni, a i fewn i llawr newydd yn yr un yn y deilad. Di symud i fewn di llun, nath y cymeryd iddyn nhw tan borad i mechar i gweithio allan be oedd y bod efo'r gres. Mi oedd yna wrys? Mi oedd y swyddfa o gwmpas 27-28 gradd. Ac oedd trelliad oedd y llawr wedi bod yn wag ers 2 flynedd, ac oedd nhw heb di agor yr falfs i gyd i adael i'r aer oer mynd o gwmpas y swyddfa. So oedd o fatha sauna yn ar y llawr i gyd. Technoleg chwyslyd. Ac neb, wrth gwrs, chos bod yna deilad yn gadw Llundain, does am un o'r ffenestri actually'n agor. So chos nes a pobl yn gallu neidio allan a just... Ac fe gweithio di, oedd da ni ar y llawr gynta, so whatever. Ond... Oedd ni fewn un o'r stafelloedd... Come on! Oedd ni fewn un o'r stafelloedd cyfarfod, ac oedd gen nhw peiriant air-conditioning i hunan. So oedd hwnna lawr i ryw 19 gradd. Oh, nice. Pawb jyst yn cwtio rownd yna. Ac ia, a oedd ni'n gadael hwnna, a oedd just wal o res, fel o'n ni'n mynd trwy drws y stafell. Oedd o'n anhygol. Iestyn, mae siŵr bod ti mewn edit suite efo aircon continuous. Wel, dyna sy'n ma fod i weithio, ond mae'r system newydd, yr adeilad newydd, ddim cweit yn dallt be ma cadw tymheredd yn gyson yn feddwl, so da ni'n agor y drysau i gyd ar ffenestri i gyd i trio gadael aweld fynd drwad. Ond, ie... Ti'n gwybod beth sy'n angen fanna? Nest. Yn union. Mae'r tŷ ma'n gret. Y blawr atig. Sut mae Nest yn mynd mewn tywydd fel hyn? Da ni'n cael Yes Nest update. Wel, ti'n bod mae o efo'r built-in capabilities o redag aircon hefyd, ond sgynna fi'm aircon yn y tŷ, na guys? Da ni'n byw mewn gwlad fel ei fod. Ond, so mae o constantly just yn deud, your house is 23 degrees, but your temperature is at 20 degrees. There's nothing I can do. Ti'n deud, just
Dwi'n mynd i'n byd ar ôl, lle bod chdi'n licio gwybod. Tas ti wedi rhoi aircon yn sound i fi, bys o'n i'n gallu neud y tymheredd yn is. Ond dwi ti heb yes. Dwi'n fai di ydi o. Dwi wedi joinio 2 smoke alarm i fyny iddo fo, do. So mae hwnnw'n... Waw. So ti'n mynd ar dan pan ti'n gwaith? Ia. Fyddai'n gwybod amdano fo. So mae'r gres mynd i fyny igor ychal. Ia. A mae bethau'n mynd ar dan yn automatic. Ia. A ti'n gwybod i beidio mynd adre. Sôn am bethau sydd hefo chydig bach o deimlad o slash and burn. Da ni'n mynd i gychwyn off hefo Microsoft yn torri 19,000 o swyddi. Sydd yn swnio fel pawb sydd erioed wedi gweithio hannar yn yr NHS neu rhywbeth. Hannar yr hen Nokia. Ie. Mae hwn i gyd wedi dod o be dwi wedi darllen yn y Guardian ag ar y BBC o'r ffaith bod Nokia a Microsoft wedi uno. Mae Nokia rwan yn adran dechnolegol ddyfeisiadau Microsoft. Mewn nodyn arall, maen nhw wedi stopio hefyd creu ffonau Android. Ac o'n i'n synnu bod nhw dal yn bersonol. A ffonau stupid hefyd. Esiamplau? Well, just rei sydd ddim efo'r internet o'n enw. Oh, cool, of course. Dumb phones, neu beth bynnag sy'n gael. Hwna di'r hefyd, mae nhw hefyd apparently am gau i Microsoft Xbox Entertainment Studios nhw. Yndi. Rhaid i rai sy'n creu gemau? Nac i cyfres teledu. Yn mynd i trio gymryd chunk o Netflix, wneud hynna, ond ddim. Efo ddim hanes mewn. Ie. Ie, maen nhw'n gaio, so yn ôl, be wedi dweud ar y wef yma, Head of Microsoft Studios issued a statement confirming the studio will close in the coming months. Maen nhw am dal o datblygu cyfres Halo, ond maen nhw'n cau yr studio. So ie, mae'n edrych o bod nhw wedi benderfynu dos am igon, mae'n rhy anodd iddyn nhw'n gwneud hynny. Mae'n costio gormod iddyn nhw i wneud hynny, a maen nhw am cael rhywun arall i datblygu cynnwys teledu ar gyfer yr Xbox. Ie, mae hwnna'n farchnad sydd yn really gystadleuol ar hyn o bryd. Amazon Prime yn comisiynu stuff o beth yn dydyn nhw. A hefyd HBO ag Netflix yn creu cynnwys, a mae gyda nhw hwc mewn i'r marchnad y well yn barod, so anoddach i Microsoft yn meddwl cael fiewn i'r space yna, achos mae pob wedi arfer yn barod mynd i pobl fel Netflix, Amazon ag i Netflix, Amazon a HBO. So chos mae gen HBO cynnwys diddorol fel Game of Thrones, mae gen Netflix, mae gen Netflix Orange is the New Black, Orange is the New Black sydd yn ti'n cyfresu gwreiddiol fanna fyd, ynddi? Ac hefyd mae gen Amazon lot o stwff newydd, dod â lot o stwff diddorol sci-fi allan yn yr wythnosa nesa, so mae'n lot o bethau da sgynny nhw, a mae gynny nhw maen nhw wedi cael pobl mawr i cydweithio efo nhw i greu y cyfresu yma. Esiampl arall dwi'n credu o Microsoft rhy chydig rhy hwyr. Maen nhw ydy mynd all out, a ti'n deud yn gweithio efo Nokia. Wan te, da chi'n gwybod, mae'n andawyr i'r podlediad, mae siŵr yn gwybod bod fi wedi bod yn ddefnyddio'r Windows Phone ers cwpl o flynyddoedd, a wedi cael profiad da heblaw achos heblaw yn tro diwethaf yma, achos bod fi wedi mynd am rai rhad sydd ddim wedi updateio i 8 a wedyn stopiodd popeth weithio. So dwi o'r diwedd wedi symud i ffwr o Windows Phone, ddod i stopio syncio hefo Google account fi oedd yn no enfawr, achos dwi yn geithwas i'r Google, sorry pawb, bobl data agored allan fanna, dwi yn bach yn evil yna, ond
o'n i just methu iwsio fo. A wedyn gwmpodd ar llawr y malu, a o'n i methu roed y ffôn lawr. Bob tro o'n i eisiau roed y ffôn lawr ar rywun, o'r rhaid i fi ddal y botwm power lawr, tan bod y ffôn actually'n ailgychwyn. A wedyn oedd o'n rhoi'r ffôn lawr ar bobl. Ond bai fideo am fod yn cheap ass, yn defnyddio fy Nghymraeg gorau. Felly dwi wedi siwfflo draw i Android i fod yn real geithwas Google go iawn fanna. Windows Phone yn ffordd neis iawn o weithio, ond mae'r infrastructure apps dal yn siomedig yn adwy. Dal ar ôl, faint o fynyddoedd yn y fi'n defnyddio fo, dyn nhw just heb ddal fyny. Mae rhyfedd ti dweud yn actually, chos wsos yma, dwi wedi bod yn cael bob math o drafferthion efo Samsung fi. Dun, dun, dun. Peth mwyaf odd mae'n neud ar y fyny ydy, mae'n penderfynu weithiau i neu cloi y ffôn tra dwi'n trio defnyddio fo, neu pan dwi'n gorfod cerddoriaeth dwi'n hitio efo newid i'r trac nesa, a dwi'n mynd i bit, so dwi'n trio neud eto, a wedyn eto, wedyn mae'n deffro, a nidio trwy yr trac nesa. A mae lot o bethau fel sydd yn just yn odd ar y diawl, sydd yn just yn gweithio. A'r peth mwyaf di, os o'n methu mewn ffordd sy'n ni gallu gwybod yn union beth mae'n trio neud, neu mewn ffordd, unrhyw fath o ffordd sy'n ni gallu gweithio gwmpas o, fos o'n iawn, ond mae'n methu mewn ffyrdd allai ddim dyfalu o flaen llaw. So mae'n just yn... Ond ti'n meddwl falle bod o just yn trio cadw dy fywyd yn gyffroes? Wel, be mae ffôn fi'n mynd i neud rwan? Mae'n gwaith rhwng cyffroes a rhywbeth sy'n just yn gwylltio. Ia, rhywbeth sy'n just yn dywylltio di pan ti eisiau fo just gweithio. Cos ydy mewn mwyaf di, dwi just eisiau'r damn thing just gweithio. Mae'n rhoi spin wahanol ar yr enw Google Now, dydi? Yeah. What are you doing now? I don't know. Yeah. Rebooting my phone. Yeah. Dwi'n teimlo bach yn stupid, achos dwi wedi rhoi Google Now ar y ffôn newydd ma. A mae'n rili gyffroes, cos mae'n neud pethau dros dy fi, mae'n gret. Ond mae'n dal yr rhan yn y fi mynd, mae hyn yn creepy. Sut mae o'n gwybod pob beth amdano fi? Un ydy peth arall hefyd ydy, dwi'n gwybod os y ffôn di o'r rwydwaith o ta be, ond mae o'n... Dwi yn ei cyrraedd Waterloo hen ar y ffordd adra, a ni'n edrych ar Google Now, oedd o'n dweud, arriving home. Wel, falle bod yma bod ti'n treulio gormod o amser yn cymwtio. Be? Wedi ddechrau dweud, arriving home. Mae TV draw fanna. Dwi dal yr i weekend munud i ffwrdd o ti. Ond, unwaith eto, bysau'n eitha cyffroes tas mae Windows Phone fi di gallu neud unrhyw beth hanner mor ddiddorol hynna. Ond eto dyn nhw i Microsoft sut mae'n gweithio, ie. A Nokia, mae o'n siom mawr, achos mae Nokia wedi golli lot o bobl talentog dros ben sydd wedi bod yn rhai o bobl yn gyfrifol am helpu cychwyn yr oes ffôn symudol. A'r ffôn symudol sort of annistrinadwy yma, so indestructible Nokia myth. A bod pawb yn cofio Nokias nhw. O pan fydden nhw fe. Ond y peth ydy hefyd ydy, mae Microsoft wedi golli'r talent ma i cwmni eraill. So, i ryw radd lle mae'n mynd i fod yn rhywbeth da i'r diwydiant, achos mae pobl yma yn mynd i wan gallu symud ymlaen i cwmni eraill, cychwyn cwmniau i hunain sy'n mynd i wneud pethau diddorol efo'r meddalwedd, datblygu pethau diddorol efo coledwedd, neu jyst dechrau gweithio ar stwff. Eich oedden ni wedi bod yn gweithio ar Nokia, ond yn mynd i datblygu rhywbeth sydd mynd i fod o diddordeb i ni fel... Ydych chi'n gweld unrhyw ffordd, falle mae'n ffordd mwy depressing roed o, y gallith y system ffones gen ni rwan fynd o 2 gawr i rhywbryd bydde Microsoft yn gallu bod ar yr un lefel ag Google ag Apple.
Wel, fatha un o'r pethau yna fatha sa ti wedi deud yn 2007, pa siawns gyn Apple o greu ffôn sy'n mynd i... Mae BlackBerry a Nokia a Samsung a pob lot rwy'n greu. Mae Apple yn wirion yn trio'r fath beth. Ond oedd o dal neud o, a nath o digwydd bod yn gwneud. Mae o'n... Fe dach chi'n deud, dwi'n beth ti'n mynd i ddigwydd, chos... So fo gellu fod yn rhywun sydd heb di no dechrau wneud ffôn eto. So mae Huawei wan yn dechrau wneud ffôns i hynna'n... Mae lot o gwahanol gwmnïau yn dechrau... One phone, dyna ddyn nhw, one neu rhywbeth yn yma? Mae'n rhyw gwmni sydd yn creu ffôn ar se yn y gen mod, rhywbeth ni? Ie. So, ydy'r marchnadoedd ma sy'n datblygu ydy lle mae'r rhain yn mynd i ddod o? Ie, ac y peth ydy, rili'r lle i edrych ar dan ydy beth sy'n digwydd yn China a beth sy'n digwydd yn India, chos fan ydy fydd y marchnadoedd mwyaf ar gyfer... Dwi'n gweld, yn yr e-bost, mae Stephen Elop, sef, oedd yn arfer fod yn bennaeth Nokia, sydd rwan yn rhan o peiriant mae'r Microsoft wedi gyda. Mae wedi gyda rhyw e-bost anhygoel. Fucking twat mwy o byd, e. Mae o reiddiol o Microsoft hefyd. So wedi pingio nôl ymlaen. Microsoft i redag Nokia, a wedi gwerthu nhw'n ôl i... Ond ti'n bod, be nath o trodd yna, ti'n bod efo'r layoffs ma nhw wedi cael gwared o beth, 19,000, ie. Ond ers i Stephen Elop gymryd drosodd y Nokia yn 2010, mae wedi cael gwared o 50,000 o employees Nokia. Dyw awyr be oedden nhw i gyd yn neud, ond mae hynna'n mental. Pan ti'n oed y rhifau mawr ma ti gilydd, ti'n gweld, mae'n mind-boggling i bobl arferol, ond maen nhw'n dal yn deud bod gennyn nhw, maen nhw yn trio mynd am y marchnadoedd newydd ma'n China yn India. Achos fanna maen nhw'n mynd i dyfu... Wel, ie, yn union. A fanna maen nhw'n mynd i falle tyfu'n fwy, achos marchnadoedd gorllewinol mae Android ag Apple gymaint o'i blaenau nhw'n barod. Yn fy marn. Oh god, mae hwn yn troi fewn i podcast busnes rwan. Ond, be mae hyn yn meddwl i ni, ti'n mo? Ydy'r ffôns Nokia yma? Nhw'n fath. Peth ydy, mae'r problem mwyaf ydy just cael ydy datblygwyr ddim yn rili'n edrych arno ar un ffordd ddim yn datblygu apps i'r unig gradd bod nhw'n datblygu stwff ar gyfer yr iPhone ag ar gyfer yr Android. So beth ydy, os ti'n dychmygu faint o waith sy'n angen i wneud apps i gweithio ar jyst ar iPhone. So mae yna faint, 4 maint sgrin i weithio fo'r funud. Mae gen ti yr iPhone 4, yr 5, yr 5S a'r 5C, mae gen ti... Y mini. Y mini iPad, a'r iPad... So mae'n dweud 4, wan. A dyma gen ti... Faint fyny di o gwahanol meintiau o stwff ar gyfer Android i wneud. Ti rili wedi eisiau dechrau meddwl wedyn beth ti'n mynd ar Microsoft a beth ti'n mynd i wneud ar gyfer RIM. Ti'n mynd i ddigwydd, ti'n mynd i gorfod edrych ar lle sydd yn lle mae'r rhan fwyaf o niferoedd pobl. So mae'r rhan fwyaf ar platforms fel iOS ac Android. So fanna i wneud i pres, fanna maen nhw'n gorfod mynd. So mae'n anodd i Microsoft wneud hynny tam wedi torri sort of a critical mass na, so bod o'n actually igon o bobl yn wneud nhw'n datblygu apps ar gyfer. Problem sgynna nhw ydy fod, ti'n nath iPhone wedi fewn, a wedyn nath word of mouth dechrau fod pobl yn sbio ar ffôn yma, a wedyn nath Android dod fatha competitor i hwnnw, ond ers i Windows Phone dod allan, mae'n edrych yn neis, mae'n wedi bod yn functional, mae'n gweithio'n dda,
Ac rwan mae efo un o'r cameras gorau mewn ffôn yn yr un Nokia mode na. Ond Dwi'n cytuno, ie. just ddim yn gwerthu ar ran edrych ar ffôn fi, beth dwi eisiau hwnna i, mae gennau iPhone. Ac eto, o beth ti'n meddwl, mae'r camera'n gwych, mae'n 42 megapixel, ond beth ti angen 42 megapixel camera mewn ffôn ni? Ti'n chi gweld o wahaniaeth efo'r reviews ti'n gael, diolch just amdan y pixels na, Na, dwi'n dallt hynny, ond mae'n bethau, so ni'n gallu canolbwyntio ar wneud un o ddau beth eraill o well i lle trio cramio'r nonsens yna i gyd i fewn. Ond mae'n efo'r actual optical lens stabilisation, ynddi? Sy'n actually beth a down. Ti'n meddwl wedyn beth sy'n gallu... Os nhw'n tynnu allan lot o'r caledwydd i wneud i dal y lluniau yn y maint yna, so ni'n gallu reichio'r rhaid yn y ddau o bethau caledwydd bach mwy diddorol i fewn yn y peth. Ti hefyd fysa ydy'r enw fel Microsoft neu Windows Phone yn... Dwi'n meddwl fod hynna'n brifon o de. Ie, so pobl, it's a Microsoft Phone. Fatha'r thing na sgynna i'r desk na dwi'n gorau defnyddio'n gwaith, ie. Ie. So ti'n gael fo'n Xbox phone, so ti'n gweld o? Dwi'n meddwl fysa nhw. Ie. Actually, eich fysa nhw. So fo'n Xbox phone, eich fysa nhw'n dweud, wow, actually, mwyn rhaid diddorol. A dyn ti wedyn yn clymu fo fewn wedyn efo y stwff. Dyna beth sy'n mor od. Maen nhw wedi bod mor llwyddiannus yn yr adran gemau nhw. Yn i console gemau nhw, mae o fyny na hefo PS3, mae fyny na hefo Sony yn curo consistently. A dydy o just ddim di digwydd iddyn nhw yn ddim byd arall. A ti'n edrych dim bod o'n poeni ni really, necdio, ti'n mo, cwmnioedd enfawr yma. Ond ti'n edrych ar rei o'r partneriaeth gyda nhw i greu cynnwys just ar gyfer yr Xbone a fysa di oedd yn siop bach iddyn nhw wedyn ymestyn hwnna mewn i'r stwff ar y ffona. So dychmyga bod nhw'n gallu creu fatha tie-in ar gyfer dy games o Halo. So ti'n chwarae Halo a mae'n beth dod i fyny ar dy ffôn di'n dangos i chdi dy stadegau di tra ti'n chwarae falle. Mae'n chydig o hynna di bod o ran ymhrofiad i, so ti'n iwsio'r app geimio mwy arno fo. Ond diolch really yr un un demograff, diolch really math o bobl. Mae'r bobl ti sy'n iwsio Xboxes yn mynd i fod yn iwsio iPhones, siwr o fod. Dos Xbox, dos Microsoft i gallu dod a Xbox phone allan lle ti'n gallu cario ymlaen chwarae'r game ydych chi'n chwarae'r Xbox yn streamio. Fel handset y Wii U. Wel, ond mae'r beth yna fo PSP ar Xbox, PlayStation 4, dwi'n meddwl, yn y ffordd yna mae heina ddau'n gweithio fe gilydd. So nhw wedi gwneud yna o Xbox phone, fysa nhw wedi gallu cymryd y farchnad ifanc o pobl sydd eisiau ffôns a eisiau Xbox, ti'n bo? Mae'n od i feddwl sut mae y ffordd, ti'n ffindio hwnnw efo lot o cwmnïau, y ffordd maen nhw'n dal yn meddwl mewn ffordd busnes traddodiadol. A mae hefyd yn mynd yn ôl i'r beth yw'r problem o Microsoft ydy, mae o gyd yn unedau gwahanol o'r busnes sy'n cwffio efo'i gilydd. So mae'r uned Windows Phone yn mewn ryfal efo ochr sydd yn creu Microsoft Office, mae'r ochr sy'n creu Windows i hun, gas gyda nhw'r tîm sy'n creu internet services. Mae pobl Xbox, dyn nhw'n siarad efo'r pobl sydd... Mae'n swnio fel teulu hyfryd, mae'n swnio fel y Sopranos. Yn union, a so mae nhw'n gwario mwy amser yn cwffio gilydd yn ytrach na, a mae gen nhw gymaint o reolwyr sydd yn gweithio dros adrannoedd a gweithio nerbyn. Mae hwn yn swnio fel y BBC. Cwmni enfawr hen yma, de. Ie, sydd wedi datblygu dros amser, wedi datblygu rhyw fath o ryw inertia i hunan, symud mwyn i'r ffordd, a mae trio troi nhw'n gwmpas yn anodd dros ben. Sôn am start-ups bach, da ni dod nôl rhai mwy spray. Dwi just eisiau neud o fewn a dechrau siarad. Dwi'n gwybod chi wedi defnyddio fo am gwefan arffordd.com. Dwi wedi gweld o. Hwn ydy
yr ateb Cymraeg I Tripadvisor. Wante, os da chi yn mynd I ar ffordd.com ar hyn o bryd, da ni'n recordio hwnna diwedd mis Gorffennaf, mae o lawr ar hyn o bryd am newidiadau, da ni'n credu. Ond gwasanaeth ydy hwn, gadael reviews am gwahanol fwytau, tyfarndau, llefydd I aros ar gwmpas Cymru yn yr eich Gymraeg, gan bod Tripadvisor yn gwrthod y Gymraeg fel un o ieithoedd swyddogol nhw. Dwi'n credu bod hyn wedi cicio off achos saga chips ti golchi. Bryn, dwi'n gwybod os di hwn wedi cyrraedd Llundain eto. Na, oedd o ddim yn y metro, so... Shucks. Chips ti golchi, adroddiad hyfryd ar Tripadvisor ar bwyty ti golchi. Ti allan I Fangor, dwi'n iawn, Iestyn? Ie, just allan. Just I Fangor. Dwi'n cyfarwydd ar lle, ond dwi'n cyfarwydd beth i'r... Story chips ti golchi? Ie. Wel, yr adroddiad, yr fyw hyfryd, adolygiad gafodd ei adael ar ti golchi oedd bod y bwyd yn iawn yna, ond bod y gwasanaeth yn ddweud achos bod y defnyddiwr wedi cwyno bod y chips o wedi llosgu gego ar perchenog. Y comediwr Tudur Owen wedi deud, wel, sa ti'n cwyno hyd yn y mwy sy'n nhw'n oer? Yn edrych yn deud, dwi mor sori. Mae'r chips wedi llosgu eich gwyneb chi. Mae yna lot o backlash wedi bod, achos lot o bobl wedi trio bod yn gadael adolygiadau Cymraeg o'r lle ar Tripadvisor, a Tripadvisor wedi gwrthod. Felly, dwi'n credu bod y tîm tu nôl ar y ffordd wedi cymryd o hynna bod angen gwasanaeth Cymraeg, a wedi cychwyn o fyny. Rwan ta, mae'r wefan yn sylfaenol tu hwnt. Dwi'n credu ar hyn o bryd, mae'n edrych fi fel gwaith gwirfoddolwyr. Dwi'n siŵr os da chi guys neu'r gwrandawyr wedi bod yna I weld o. Mae'n sylfaenol iawn, ond yn syniad bys yn rili gallu... Mae'n cwpl o bethau sy'n rili neis, sy'n nhw jyst newid ar y wefan, jyst cwpl o awgrymiadau yna, a sy'n nhw'n gallu dechrau bod yn rili ddefnyddiol. Y bobl tu ôl iddo fo ydy, ond dyn ni ddim yn ymwybodol o'r bobl yma, undeb yr iaith Gymraeg. Dwi ddim yn gwybod dim byd amdanyn nhw. Mae gwefan nhw yn amwys tu hwnt, os ti'n mynd I undeb.org. Mae amdanom ni yn wag, mae ymgyrchoedd yn wag, mae prosiectau ar y ffordd, sef y prosiect cyntaf, sef y Tripadvisor Cymraeg. Dwi'n yn gwybod os da chi wedi cael sians I gael golwg ar hwn hogiau. Dwi wedi dechrau gwefan, ond mae jyst hun a rhywbeth I lawr, dweud fod o ddim I fyny tan diwedd y mis. So, mae na adolygiadau wedi bod, ond mae'n eitha anodd ffindio pethau arno fo. So, falle, wrth I ddefnyddwyr ddechrau defnyddio fo mwy fydd ond gallu tyfu. Mae'n taro fi fel, byse hwn really y math o brosiect sy'n gallu really gwneud hefo pres, dwi'n meddwl gen esbonio cronfa pres datblygu syniadau newydd cyffroes digidol. A mae'n taro fi fel y math o syniad gallu really wneud hefo bach o bres I wneud app a just sy'n really gallu tariodd, achos dwi'n bersonol, os dwi'n mynd ar trips rhwng Gymru, dwi'n really licio gweld os oes na llefydd, a mae'n swnio'n blwyfol iawn, os oes na llefydd sydd hefo gwasanaeth Cymraeg neu'n gefnogol, neu rhyw darnau bach diddorol, neu unrhyw busnesau lleol sydd wedi cael I cychwyn gan bobl o'r pentre a pethau allai gefnogi. Ond mae hynna rhywbeth dwi'n gweld ar Facebook o hyd, lle mae'r bobl yn gofyn lle fedra I fynd am ginio dy Sul heddiw, lle fedra I fynd am fwyd nos Wener. Ac wedyn mae pobl yn reid, tywod, lle, tri efo ma, oedd o'n really da drwy da. A wedyn, mae o'n digwydd eto mis wedyn, lle mae rwy'n arall yn gofyn, a ti fatha'n colli'r gwybodaeth na gyd. Ydy, so mae'n syniad greit, a mae'n taro fi fel bach mwy defnyddiol yn gyffredinol na tywod, fel lot o bethau fel blogs hyperleol, wel, lot o rhywbeth fel na. Mae hwn yn taro fi fel un o'r syniadau, quote, syniadau mawr na, gallu fod yn defnyddiol. Ond unwaith eto, mae'n edrych I fi fel na gwirfoddoli ydy lot yn efo. Ond fi di'n rili neis I weld, nodyn fydd yn deud, fydd yn agor ar 9 ar 20 o'r Ffennaf, felly mae'n siŵr ar ôl I chi wrando o'r haclediad yma, allwch chi fynd draw na I adolygiad eich hunan.
Bryn, dwi'n gwybod os ti'n gallu ymestyn allan i ochr yna Llundain, os oes yna'n rhyw wasanaeth Cymraeg gwerthu adolygu na. Allan Canolfan Cymru yn Llundain, eich bod nhw eisiau ychwanegu rhywbeth yna. Ond mae'n neud ti feddwl, mae yna lot bobl yn Lerpwl er enghraifft yn deud, mae yna dal kind of outposts bach Cymraeg yn y ddinas y pethau. Wel, dyna'r math o bethau bysa'n rili elwa o cael ei cynnwys ar wefan fel hyn. Dwi'n rili licio syniad, ond just eisiau gweld, mae'na cwpl o tweet, fel rwy'n yn bersonol, achos bod fi'n gweithio ar fel user interfaces a balli, dwi'n just yn gweld mae'na bach mwy, gallu fod bach mwy stwall, ond eto, dwi'n siŵr, ydy o'n cael ei ariannu gen unrhyw un. Eich dylen nhw cysylltu efo Rodri Noodles am trio gael ar dechrau helium. Ie, be di hanes helium erbyn hyn? Dwi'n gwybod beth dwi'n cael dweud. Yn bersonol. Dwi'n gwybod, os i'n mynd i helium.com, mae yna just box i chdi reid e-bost i fewn i ffeindio allan mwy pan mae yn dod yn fyw. Dwi'n gwybod fod o bron iawn yna, ond mae yna just man issues bach sydd angen i sortio allan am fod diolch misio reid o'i fyny yna efo'r issues yma yn ei le. So, dyna di'r hanes dwi'n meddwl dwi'n cael dweud. Na, pa dy pwynt i'n gwybod. So, helium, i rai na chi falle o ddim di clywed neu adeg hacer iaith lenni. Mae hwn, ti'n mynd licio'n deud Tripadvisor Cymraeg, y Kickstarter Cymraeg, ond dyna beth fyddio. Gwasanaeth, cyllid o torfol? Ffordd newydd esbonio, god eich syniadau creadigol a digidol oddi ar y ddeiar. Rei, helium! Ie. So mae fwy fatha Indiegogo, dwi'n meddwl, na Kickstarter yn ei ffordd. Ond fod, dwi'n meddwl fod... Dwi'n mynd 100% ar y manylion, ond dwi'n meddwl fod does i'n rhaid cyrraedd y gôl, maen nhw'n target, maen nhw'n trio gael yn y pen draw, fod mae yna lefelau wahanol, dwi'n meddwl, o'r target. So, gyn ti, dwi'n meddwl, podlediad, ti isio trio cael oddi ar y ddeiar, a gyn ti'n ger i wneud o, fysa chdi'n gallu, ond dwi'n meddwl maen nhw'n chwilio am brosiectau, eitha diddorol. I ddechrau fo off efo, so rhywbeth. Ie, ond bysa just, ffordd o just app i ffeio rhywbeth fel ar y ffordd yn gret, achos bydde ti'n gallu neud o y lleoliad. Ti'n feddwl, gallu ti'n neud o yn fan o lle, snapio llun, ar hyn o bryd, unwaith eto, dwi'n siŵr y gwirfoddolwyr sy'n neud o, ond does na ddim ffordd o roed anfon dyddelwedd fewn, adio URLs arbennig, math yna beth, jyst rhywbeth o beth fel yna. Gwneud o gallu chwilio yn ôl map. Hwna oedd yr un peth o'n i'n colli, o'n i eisiau'r syniad o fynd, wel dwi'n mynd i Aberdaron. A mi ydw i, so os oes rwy'n eisiau deitha fi beth sy'n dder ond Aberdaron y mis Awst, please dedwch o fi, cos dydw i ddim yn abod yr ardal. So dyna'r math o beth, so ni'n licio chwilio, so ni'n gallu licio roi pin yn y map yn mynd, fama dwi'n mynd, oes na ffordd, sy'n gret pan ti'n llenwi'r ffurflen i'n roed dadolygiad fewn, bod ti'n gallu roed pin ar y map yn dweud fan hyn mae o, dyma lun o'r lle, dyma'r gwasanaeth ges i. Rhywbeth o beth fel yna, a fysa, falle rhywbeth fel helium yn ffantastig i gychwyn yn awf. Ond dwi'n really edrych ymlaen i weld sut mae'r gwasanaeth yn datblygu, achos ar hyn o bryd, does na'm hysbysebu na'n byd anna fo, wel, falle fysa trio denu rhywbeth fel yna. Achos mae gwefan fel lleol.net ydi bod yn llydd llwyddiannus, ti'n o beth ti'n gweld, yn denu hysbysebion. A falle sa gwefan fel hyn sy'n cynnig gwasanaeth fel hyn yn gallu bod yn rili ddefnyddiol. Ie. O, dwi wedi trio Yelp ag beth ydyn nhw. O ie, mae Foursquare yn trio cael ei fewn i'r farchnau. Mae Caip wedi cael ei brynu gyn Yelp hwn. Yna si, yn i'n meddwl braidd. Maen nhw wedi ymuno bob dim efo'i gilydd, ond dwi byth wedi cael canlyniadau, dwi'n chwilio amdan yn defnyddio Yelp. Rei sy'n cael reviews da, dwi'n mynd yna, a
mae eitha siomedig, ond mae Foursquare yn fwy tebygol o teip o lefydd dwi eisiau mynd i, oherwydd dwi'n gwybod y teip o bobl sy'n defnyddio Foursquare yn gadael. Mwy o math ti o bobl? Ie, yn pobl hipsters, de. Ie. Mae hefyd yn gwneud yn mwy o'r pobl ti actually dilyn hefyd a pobl ti rannu stuff efo, so eich mae hynny'n mwy i wneud efo fo, so... Ie, mwy torfol. Ytrach na, ie. Wel, dwi newydd gweld stori fan hyn, just ar yr un i nodyn, bod yn Ffrainc mae blogiwr wedi cael ei gofod talu dirwy achos bod perchennog y bwyty ddim yn hoffi yr adolygiad oedden nhw wedi rhoi ar blog nhw. Sydd yn differnol o ffordd wneud. Sorry, Bryn. Y peth hefyd ydy bod o'n ymddangos yr pedwerydd ar Google, ie. Google, pam bod nhw'n chwilio amdan yr bwyty yna. Ie. A mae'n darllen, mae'n reit ar top fo, be mae'n dweud ydy the place to avoid in Cap Ferret il Gardino. Mae hynna'n... So, ti'n chwilio am y restaurant, dwi'n clywed fo lle mae'n da, a wedyn ti'n gweld the place to avoid. So, ond... Mae'n stori odd, dydy, am fod mae just yn blog un person lle mae di cael service gwael neu bwyd gwael, wedyn mae di sgwennu amdano fo, a ddim bai y person wedi fod a dwi'n mynd i fyny top rankings Google. Mae'n union. A mae'n creu sefyllfa od ar y diawl, chos sgyn ti'n really grym drost lle ti'n ymddangos mewn Google. Mewn canlyniadau Google. So mae Google yn digwydd bod yn dy rancio dy wefan di'n uwch ar ei eraill. So byd yna ti'n neud o dan hynny. A so ti'n eich wedyn yn gofyn wedyn beth am y sefyllfa os bod na rhywun ddim yn hoffi so dwi'n agor bwyty fory yn Llundain yma a pobl yn dechrau sgwennu reviews gwael amdano lle fi a dwi wedyn yn gallu mynd ac yn deud actually na, ti'n mynd cael deud hyn yn peth fi chos mae'r review na wedi newidio busnes fi a ti'n deud mae'n swnio fi fel bod o'n rhywbeth i wneud hefo cyfraith Ffrainc. Mae Ffrainc yn odd, dydi. O ran dim defamation, rhywbeth fel na. Ond mae'n siarad am rhywbeth fel ar y ffordd neu Tripadvisor, bod ti yn cael wel, ges i ddim amser da iawn, ond ydw i'n mynd i fod yn onest, oes na rhyw comeback mynd o hwnna, fel y dynes llosgi ceg yn y chips poeth. Dwi really isio darllen yr adolygiad i chi, ond allai ddim ffindio fo'r hyn o bryd. Mae yna lot o rhai wedi rhoi adolygiad wedyn yn Gymraeg. Chips too hot. Hot chips. Mae yna lot o bobl wedi mae fel bod y reviews Tripadvisor wedi troi fyny comment section. Dylech chi fynd i mae'n ddrwg yna, dwi wirioneddol fewn i darllen yr ein ar hyn o bryd. Hilarious. Chips should come with a health warning. As we live very local to tea golchi, myself and my family have eaten this several times before. Today we ordered 3 light bites and a portion of chips. Unfortunately, upon taking the first mouthful, including a chip, the chips were so hot it took the skin off the roof of my mouth and burned my tongue. While I expect chips to be hot, I don't expect to have my mouth incinerated as I try to eat them. Perhaps just a friendly, be careful, the chips are very hot would have been nice. I did tell the girl after paying my bill, so I hope you will act upon my comments and review. Sorry for the less than 5-star review, but I do think it's justified. Na fo. So... Mae hynna ridiculous am fod, mewn rei restaurants mae'n dweud, be careful, the plate's hot, am fod weithio mae'r plat yn oer, weithio mae'r plat yn boeth, ond chips, ti just fucking disgwyl na fod yn boeth? Mae yna ymateb fantastic gan perchennog, a yn dechrau off yn cwyno bod o methu ymateb yn Gymraeg. Mae werth i ddarllen, ac os yna rhywbeth fel yna'n gallu cicio off ar y ffordd, beth hynna'n gret. Cael bach o sylw, lle. Beth bynnag,
gan bod ni mor hapus yn rhoi allan gwybodaeth amdan ni'n hunan ar y we fel lle da ni wedi bod a sut ydyn ni'n teimlo amdano fo, mae'n neis i weld bod y Llywodraeth wedi bod yn hapus iawn i gasglu'r gwybodaeth yma i gyd a cadw fo mewn fot yn saff iawn i ni. Bryn, dwi'n mynd i basio hon draw i ti. Dwi'n gwybod bod... Come on, Bryn, yes, test to it. Yes. Right, okay. So... Drip, Bryn. Right. Drip, yeah. Drips bach yn mynd i droi fawr i broblem mawr. So, y Llywodraeth wedi pasio blynyddoedd yn ôl bod oedd rhaid i cwmnïau cyfathrebu, so pobl fel BT, yr ISPs i gyd, oedd rhaid iddyn nhw ac oedd pobl fel Vodafone, O2, Orange a pobl la cadw cofnod o pob un galwad ffôn neges testyn ag bob un domain oedd person o fewn yr UK yn ymwelda am blwyddyn. A'r peth bwysig i ddeud ydy, yr peth oedd nhw'n gorfod cadw oedd y pryd, y lle, y pwy ac am faint o hir. So, oedd nhw'n gwybod pwy oedd wedi ffonio, pryd oedd wedi ffonio, a faint o hir o'n i ar y ffôn, a lle o'n i pan mynd i wneud y galwad yna. Ond, ddim beth gafodd i ddeud. So, yn dweud bod y gwahaniaeth rhwng y gwybodaeth am the where, the what, the when and the why fath o beth, yn cael yr metadata, y so sy'n disgrifio yr amgylchiadau o gwmpas y galwad, a'r cynnwys y galwad. A'r syniad oedd nhw wedi creu bod na wahaniaeth rhwng y ddau yna, so doedd nhw'n arfer, im angen cael, doedd ddim amharu ar preifatrwydd pobl oherwydd bod y metadata ddim yn y cynnwys, felly oedd Llywodraeth ddim yn cael gwybod y cynnwys, oedd nhw'n cael gwybod lle a bob dim fel yna. Ac oedd hynny'n holl o wahanol, ac oedd preifatrwydd pawb yn saff. Ond yn neidio ymlaen i Ebrill flwyddyn yma, so Ebrill fan cofiwch, ddaru Llywodraeth yr llys hawliau dynol yn Ewrop creu dyfarniad bod oedd yr European Data Retention Directive, sef y fersiwn Ewropeaidd o reola o Brydain wedi rhoi mewn lle, ddim yn gyfreithlon o dan reola hawliau dynol Ewrop. Oedd o'n amharu ar hawliau pobl i bywyd preifat oherwydd oedd yr llysoedd yn Ewrop wedi dweud bod yr syniad, oedd y syniad bod y metadata a'r cynnwys yn ar wahân yn un oedd ddim yn gywir, bod o trwy ddefnyddio'r metadata oedd bosib dod i ddallt lot o wybodaeth amdan bywyd personol y person yna. Oedd bosib dweud pwy oedd nhw'n ffrindiau fo, pwy oedd nhw'n gweithio i, yr amser oedd nhw'n gwneud y galwadau, ac eich gweithio allan gwybodaeth amdan be oedd yn digwydd yn bywyd y person yna. So, yr syniad oedd gen nhw oedd bod oedd yr metadata just mor bwysig ar cynnwys a bod oedd cadw yr data am 12 mis heb achos yn meddwl oedd yn amharu ar preifatrwydd hawliau pobl i cael bywyd preifat. So, yn mynd o'n Ebrill wan i wsos yma, so mae'n Ebrill mai, so mae'n 3 mis
Tri ta tair? 3. 3 mis. 3 mis. Dwi'n ma'n siŵr chwaith. 3 mis. Mae'r llywodraeth wedi dweud bod nhw eisiau pasio deddf oedd... So, y canlyniad o hynny oedd yr llys wedi dweud mae'r deddf yn angyfreithlon, mae'n rhaid iddyn nhw fynd. Nid ymlaen wan i dydd Sul dwytha. Da'r llywodraeth benderfynu oedd nhw am dod â deddfa newydd i mewn oedd yn neud cadw yr data yma yn gyfreithlon dan deddfa Brydain ag oedd rhaid iddyn nhw cael basio wsos yma. So mae wan yn dydd Iau. Or else. Yeah. So ddarin nhw ddod ar deddfa i llawer y Senedd yn San Steffan dydd Llun ag erbyn heddiw nos Iau mae o nawr y ddeddf yn y wlad. So wedi cymryd 4 diwrnod iddyn nhw edrych ar y deddf yma sydd... A mae'r llun sy'n yw'r... Edrych mewn quotes. Ie, edrych mewn, ie. Mae wedi dweud bod o'r rhaid iddyn nhw cael basio wsos yma neu mae'r terfysgwr yn mynd i ennill. Ac mae wedi pasio'r deddf. Nid yn unig, dim just y llywodraeth oedd wedi... So fe chi'n dweud, bloody cedwadwyr. Na, hyd i'r peth sydd yn hollol mind-blowing wan, ydy, oedd y Lib Dems wedi cytuno i wneud, i bod deddf yma yn gorfod cael ei basio, ac oedd llafur hefyd wedi cytuno bod oedd rhaid nhw cael ei basio. Ac y reswm oedd dweud hynny ydy, fysa ni fel afar, y cyfiawn had oedd gen nhw oedd, fysa ni fel afar y mynnu bod yna fwy o bobl, bod yna fwy o amser cael ei wario ar y pethau yma, ond mae'r llywodraeth wedi cytuno, nhw'n ni ail ystyried, mae'r grymodd yma oedd para tan 2016, a wedyn mae'r rhaid i cael ei basio unwaith eto. Ac hwnna ydy'r cyfiawn had nhw am mynd i fewn i bywydau personol pobl heb ddim achos. Maen nhw'n cadw'r data yma heb achos. A mae'r cwmni yma'n gorfod dal ymlaen y data yma heb achos a heb math o... Cyfiawnhad. Call. A maen nhw'n dod ar stadegau yma bod 95% bod sa'n nhw'n dod ar deddf yma mewn bod 95% o achosion llys sy'n mynd i fod dan risg. A'r peth ydy, does a ddim math o... Sa'n neb i weld yn gofyn iddyn nhw pam... Be di'r... Lle mae'r stadegau yma di dŵad o? Be di'r... Dangoswch iddyn ni bod hwn actually angen. Chos, mae o'n just yn edrych ar o ti fel... Mae'r pobl yma'n dweud, da ni angen y deddfa yma i amddiffyn rhyddid ni a'n hawliau ni. A ti dweud, wel, da ni amddiffyn yn hawliau ni trwy... Beidio cael y deddfa. Beidio cael hawliau ni. A trwy redag deddfa trwy y Senedd heb bod nhw'n cael ei ystyried yn gywir ac mae nhw'n o'r 51 dwi'n meddwl o aelod o'r Senedd wedi pleidleisio yn erbyn y deddfa yma. So fel bod eich just sef dan 600 wedi mynd o'i blaid o ac bron i neb... Mae'n eitha dychrynllid yn dydi o. Pwy sydd wedi cael chans i ddarllen o? Pwy sydd wedi... Mwyn deddf cymlath. A hyn ydy'r peth hefyd, mae'r dros y mis o dweithio mae'r straeon wedi bod doedd gyn y Senedd ddim digon i wneud. Ac wna'n dod a dweud, rhaid i wneud hwn mewn wsos. Mae'r 3 mis di bod lle ddyn nhw'n gallu edrych ar hwn yn iawn, dod i fyny efo rhyw fath o atab call oedd yn mynd i weithio. Ond na, wedi dweud,
o'r rhaid i wneud y mewn wsos. Mewn llawn wsos, mewn 4 diwrnod. Ac y cyfiawnhad ydy, mae'r rhaid i ni gael o oherwydd terfysgaeth. Di hwnna ddim yn atab. Yr cwestiwn ydy edrych arno fo. Dyn nhw'n isio roed... Dyn nhw'n isio... Mae'r ddau ochr eisiau edrych yn... Y 3 ochr eisiau edrych yn gryf ar amddiffyn y lad ac yn dweud... Ydyn nhw wedi bod yn gwachio gormod o 24? Wynion, a mae'n sort of, well... A ddim digon o The Wire. Nes i gorffan gwylio season 4 o The Wire neithiwr, iawn, a ma yn hwnnw lle ma, tywod, pobl sy'n gwerthu drugs ar y strydoedd yn hwnna, ma nhw'n stopio defnyddio mobile phones, unrhyw technoleg o gwbl, oherwydd fod nhw'n gwybod fod yr heddlu o gwmpas yn gwrando nhw, so ma nhw'n just yn cael face-to-face meetings. A ma fatha, rwy'n arall o'n i'n gwrando ar yn deud, fatha, dydy pobl sy'n mynd i drio bomio rhyw maes awyr ola, dyn nhw'n mynd i iwsio Gmail, ac falle, fatha, be am fynd i fyma i bomio o gyna fi'r, tywod, y bombs. Na i rhannu'r event fo ti ar Facebook, mae'n ffain. Ie. Checio fewn efo Foursquare, obviously. Ie. A mae just fel... Dyn ni'n pasio'r deddfa yma, a mae nhw'n edrych ar y cyfiawnhad amdan sut oedd GCHQ yn cael edrych ar negeseuon Twitter pobl a Facebook pobl heb cael caniatad gyda llys. Ac y cyfiawnhad oedd bod os dwi yn cyfathrebu efo person wynab i wynab neu dros gyda neges testyn dwi'n gyrru, mae'r neges testyn yn mynd o ffôn fi i ffôn person arall mwyn y lain uniongyrchol. Mae'n cael ei yrru trwy un o ddau o gwefannau o beth eraill, ond mae'n gyd yn digwydd tu fewn i Brydain. Efo negesau'n Facebook, mae'r neges yn mynd o fi i Facebook, wedyn yn ôl o Facebook wedyn i'r person arall. A'r syniad ydy, mae hwnna di mynd tu allan i Brydain, felly mae'n iawn. Mae'n external communication, dim rhwng person i person, ond rhwng fi a Facebook a rhwng Facebook a'r person arall. So, cyfiawnhad ydy, dydy hwnna ddim yn cyfri oherwydd mae o'n... So, mae o'n dechnegol yn gywir, ond... Ydy o'n foesol yn gywir. A ti'n meddwl, oce, os bod na amheuas, yr whole point ydy, os bod na amheuas bod y person yn torri'r gyfraith, gret, cer i'r llys, cael caniatad gyn y llys i ddeud, reit, gwch chi fynd ar ôl y person yma, dyma fo warrant i neud o fel ti. Warrant i neud o. Cerwch chi fynd at... Mae fel torri fewn i di rwy'n yn dydio. Ti'n meddwl? Yr un syniad ydi o'n diwedd. Syniad bod mae'r rhaid cadw'r data yma am flwyddyn just rhaid gofn bod y person yna'n torri'r gyfraith. So mae'n gallu dyn ôl wedyn ag edrych yna fo. So, a just... Dim bwy maen nhw'n mynd i brynu hard drives nhw i gyd? Ydy hwn yn rhyw fath o gynllun i ddod â pris memory lawr rhywsyd? Dyna beth fysa'r bond plot amdano, dwi'n siŵr. Ond y peth di, mae'n syniad ma bod hwnna di'r ffordd i wneud o, a'r peth di, da ni trio amddiffyn rhywbeth trwy torri yr syniad, da ni fod i'n trio amddiffyn. Classic ffordd o cadw ti mewn ofn. Tiach mae bobl drwg yn dod. So, well ti gadael i ni fynd trwy dy holl stwff ni, neu ti ddim hiryn. Mae'n mynd yn ôl i'r syniad yma bod... Mae'n dweud, da ni ond yn pasio'r deddfa yma am funud, just oherwydd mae'r sefyllfa yma wedi digwydd. Ond munud ydych chi roed y grymodd yma i... Tîm yn mynd i gael nhw'n ôl neu gwyd. I llywodraeth, i fatha asiantaethau o'r llywodraeth.
da chi'n mynd i gael nhw'n ôl, mae'r nhw'n mynd i gadw yr grymau, achos dyna beth yw'r holl pwynt o nhw fodoli ydi i hel grymodd nhw'n gallu gwneud pethau. A mae dyn edrych ar yr cwmni, ar parti o'r llywodraeth oedd yn cael gofyn am y gwybodaeth yma. Oedd yr Environmental Agency cael gofyn amdano fo, oedd y DVLA, oedd yr Forestry Commission a cael gofyn amdano y gwybodaeth yma. What? Ia. A just syniad bod so a hein yn fod yn pwera gwrth terroristiaeth ac ond mae Al-Qaeda am bomio yr coedwig Techyn i Aberystwyth. Beth yn gofo? It's tough one. A byddwn ni gweld oedd yr deddfa ma'n cael ei defnyddio wedyn gan cyngor sir i jecos ar o bobl di bod yn rhoi i binio nhw allan. Mae hwn yn swnio i fi fel gallai hwn fod yn scandal arall ar gyfer y cynulliad. Just gofyn pethau amrhiodol. Mae'r cynulliad scandal arall, ond mae hwnna'n dim nid haclediad gwleidyddol ydy ni. Mae'n mwy podlediad gwleidyddol. Ie, nhw'n ni'n neud y spin-off gwleidyddol. Gan bod y llywodraeth yn gwrando fewn ar hwn. Hi! Mae'r llywodraeth wedi penderfynu i amddiffyn hawliau ni, mae'n rhaid i nhw amharu ar hawliau ni, so... Wrth gwrs. Mae'n lot o hwyr i wneud i byd wan, so... A dydy aelodau seneddol ddim yn poeni oherwydd dyda ni ddim i weld y poeni digon, so... Wel, os ti'n mynd i'r website BBC rwan, de, a just mynd i'r, UK News, Tech News, Political News, dydy'r stori yma nunlla i weld yna. Mae gymaint o ffars. Dwi wedi stopio mynd i newyddion BBC a dwi stopio gwrando. Mae'n ridiculous. Mae yna gymaint o protestiadau. Stuff amdan, dwi cardi ar y bwrdd, dwi yn sosialydd rhemp. So basically, mae'r busnes ma o gwerthu yr NHS. Sefyllfa chydig yn wahanol yn Gymru, unwaith eto. Ond chunks o'r NHS jyst cael ei gwerthu off i ffrindiau gorau Tories. A dyn nhw'n na. Dyn nhw'n cael protestiadau a'r scandal enw'r a dyn nhw just ddim na. Mae hwnna'n stori pawb yn brysur ar Facebook, dydy? Yn rhannu blydi fideos cathod a ryw crap fel... reit. Amser y chwildro yw nawr. Ymlaen yn ni, fan yr goch bob man bawb. Reit. Beth bynnag. O'n i'n mynd i siarad am gymaint o bethau. Dwi wedi ffindio myfyrwyr coleg sydd wedi creu 3D printer efo hufen ia. Oedd yn briliant. Nawn ni reid link iddo fo i'r yn y siw niw. Mae'n gymaint o bethau eraill. Stop hynny, hang on, just i gael daith hyn. Di creu argraffu 3D sydd yn printio allan o hufen ia. Printio hufen ia. Un o stori yn Adran Technoleg y Guardian, MIT, wrth gwrs, Massachusetts Institute of Technology, lle oedd Good Will Hunting wedi mynd, pawb. Mae'n briliant. Mae gen nhw... Mae llun y set-up yn ffantastig. Mae'r hufen ia i weld yn toddi'n eitha cyflym, ond mae'r 3D printer yn argraffu unrhyw siap mae o'n... da chi'n pwtio fewn iddo fo yn yr hufen ia. So beth ti'n dweud ydi, allai gael ei argraffu model 3D o'n pen? Allan o hufen ia, a dwi'n gallu just bita hwnna. Amazing. We imagine this technology being marketable in ice cream parlors, such as Dairy Queen, where customers can order an ice cream treat, wait 15 minutes, and see the shape they chose be created. Of course, last and more importantly, we aim to enjoy the ice cream after successful printing. Proof of concept printer needs refinement before it's likely to see commercial duty, but the technology could appear in ice cream truck near you soon. Hyfryd. So mae argraffu 3D, mae o fel rhyw fath o black magic i fi, mae'n brilliant. Ar gwylod yr erthygl Guardian mae yna. Ond fe dwi weld y traffarth rwan yn sefyll tu allan i fan hufen ia, yn lle gwyn, pa hufen ia ti isio efo'r plant, ac yn dweud, un coch,
Pa siap ti isio fo? Pepper Pink. Na. Oh, Jesus Christ. Mae'n mynd I fynd on again. They're just gonna have ddim y Pepper Pink yma ni isio. Ond mae yna mwy o... Dwi'n mynd I wneud straeon random printio 3D ar ddiwedd pob haglediad o hyn ymlaen. Achos ail stori printio 3D fi ydy artist o Japan sy'n tynnu lluniau o'i gini hi. Mynd I ddefnyddio'r gair technolegol yna. Ac mae di troi o fewn I cnw, ond mae di cael ei arestio am fod yn amrhiodol. A dwi'n just yn meddwl, mae hynna nuts! Mae mor... Ystywed Ron Burgundy, I'm not even mad. That's incredible. Pam fysa chdi'n cael dy arestio? Wel, mae'n deddfa, Japan ydi o, ie? Mae'n deddfa, na I darllen y stori yma. Mae'n deddfa eitha llym o dechrau'r ganrif dwytha am wneud, am gyrru cynnwys amrhiodol I bobl eraill. So, o'n i'n meddwl chdi fynd I ddeud am neu gychod mewn siap cop neu... Gyrru, oedd I fod yn gyrru modela o'i tameidia hi I bobl. Gont gynw. A dyna hwnna di'r pam mae di digwydd. Dwi'n meddwl bod o'n gywir, ond mae gen diweddaru'r deddf siwr o bod. Ond Japan ydy'r wlad sydd wedi creu pornograffi mwyaf ffiaidd mewn ffurf cartoons. So ti'n gwybod, ti'n meddwl bod hyn I gyd yn eitha standard. Eich bod I aresti bod yn migon o tentacles ar lyfod yn rhywbeth. Dyna byd eich. Sticio cwpl o octopuses bob pen a ti'n sorted. Exactly. Ac I gloi haglediad, nathon ni awgrymu tro diwetha lot o podlediadau eitha doniol ffilms. Dwi wedi dechrau gwrando ar un, a mae o bron wedi creu divorce yn teini. Dwi wedi bod yn gwrando ar The Flophouse. Ar ôl I chi awgrymu fo. A wedi cael yr orders gan fy ngŵr, bod fi ddim yn cael defnyddio fo fel podlediad cyn mynd I gysgu. Achos, mae llais y boi na mor annoying. Fi mwyn smash o ffôn ti lan. So, mae gen i The Flophouse, mae'r cynnwys yn ddiddorol, ond mae yn swnio fel rhyw fath o chipmunk blin sydd yn cyflwyno fo. So, unrhyw awgrymiadau eraill, unrhyw beth arall da chi wedi ffindio sydd yn hwyl, I ni beidio diwedd ar... I wneud pethau edrych yn lot llai drist. Ar nodyn gontlid eto. Mae Weird Al Yankovic. Do. So, un chi sydd ddim yn gyfarwydd ei waith o. Mae o'n... Pioneer. Digrifwr a fel sydd pioneer o America sydd yn creu fersiwns chocolate o caneuon Dys ti fersiwns chocolate a nes I clywed fersiwns chocolate. Na. Fersiwn sy'n neud hwyl am ben. Dychan. Dychan. So, ddari o'n neud fersiwn Like a Surgeon o can Madonna, sef Like a Virgin. Eat it. Oedd hefyd Amish Paradise I tune o Gangster's Paradise. Mae hefyd yn chwarae'r accordion. Pretty Fly for a Rabbi. Mae di wneud album newydd a un o'r caneuon sydd anno fo ydy fersiwn o'r gan Happy gan Pharrell oedd yn Despicable Me 2 sydd yn arferchog ac fersiwn teitl y gan ydy Tacky sef lle mae o'n neud hwyl am ben hipsters a balli a mae gen nhw bobl fel mae o'n efo Ed Stone Street o Modern Family dwi'n meddwl a Jack Black a un o ddau bobl eraill yn y fideo yn dawsio yn
mewn dillad hollol taci ac yn horrible. Ac yn disgrifio pethau taci. Mae'n hilarious werth gwylio. Enwedig am y tamad lle mae Jack Black yn twercio. God. Ac ar y ddelwedd yna. Ie. Iestyn, unrhyw beth effernol o ddoniol wyt ti wedi dod ar ei draws o, neu ydy highlight ni'n mynd i fod Jack Black yn dwyrcio? Dwi stuck rhan. Mi oedd na. Mae'r llun yna'n dyfendi, dydy. Mae'r llun yna'n dyfendi, dydy. Yndi. Dwi wedi bod... Ond, na, dwi ma di mynd. Na, mae'n oce, gorfod y pressure fyna. Bydd o'n ffynnu, Iestyn. Bydd o'n ffynnu. Da ni'n mynd i ddiolch unwaith eto i chi am diwnio fewn mis yma. Gobeithio bod eich gwyliau chi, os da chi'n cael gwyliau, yn mynd yn dda. Os na da chi'n cael gwyliau, dwi'n gobeithio bod yr haglediad wedi bod yn just o dan awr o bleser pyr i chi a dihangfa o'ch bywyd caled. Da ni wir yn teimlo fel na, yn dydyn ni hogia. O ie. Na. Bryn, come on. Back me up, buddy. Yep. Mi fyddwn ni nôl mis nesa. Os na, da ni wedi cwmpo i gysgu ar y traeth rhywle, just aros na, ti'n wad fel mai. Ond am rwan, da ni'n mynd i ddeud hwyl fawr, a da ni'n deud diolch unwaith eto i Iestyn sydd yn golygu. Dwi'n meddwl. O ia, erbyn yr un nesa, fydd yr Eisteddfod i bod, a dwi'n meddwl da ni yna. Na, ffodus. Na! Ymddiheiriadau enfawr. Mae wedi dod yn bach o clash bod rhan yn ni yn gallu fynd Eisteddfod. Falle bod o achos bod Iestyn yn allergic i llanelli, allan ni'n bosib deud hynna. Ond diolch i bobl llanelli am wneud hebdden ni am rwsos. Mae'n siŵr fyddwch chi'n gweld colled enfawr. Ond, dyn ni yn gobeithio fydd na brosiectau yn cael ei cyhoeddi a lot beth bach mwy cyffroes gallwn ni fod yn dod i chi o'r digwyddiad yna. Efo round-up o'r Steddfod tro nesa. Nes. A gobeithio, so rhywbeth fel, ti'n meddwl, unwaith eto, so ar y ffordd, Steddfod version yn gallu bod gret. Ti'n meddwl? Anyway. Gobeithio fydd na bethau'n cael ei gyhoeddi'n hwnna sy'n werth i weld. Allwn ni chwarae fy nhw. Allwn ni estyn slagio nhw. A dim just fersiwn arall. A dim just fersiwn arall o Sioc Llyfra. Hooray! Oce, mae wedi fod y bron iawn yn blwyddyn rwan. Faint o lyfrau sy'n 6? Felly, hwyl am y tro. Diolch am wrando. Hwyl gan Bryn. Hwyl fawr! Hwyl gan Iestyn. Hwyl fawr! A hwyl gan fi, Sioned. Hwyl fawr! Yay! Quick, save.